Salve ragazzuoli, volevo informarvi subito che purtroppo non sono riuscito a tradurre ciò che il ragazzo mi diceva Qualcosa comunque si capisce, perché chissà, tra virgolette, minimamente l'inglese capisce determinate cose Io spero che questo video vi possa piacere, ovviamente vi ricordo di lasciare un bel like, iscrivervi al canale e attivare la campanella Vi dico anche un'altra bella cosa che sono entrato facendo il riempimento sul parco giochi Quindi questo ragazzo qui ha incominciato a diventare proprio uno psicopatico perché rideva in modo tipo Tipo in modi strani e rosicava tantissimo con i suoi amici, penso che stava a scuola, non lo so, giocava da scuola Non lo so regà perché si sentiva un sacco di casino, infatti mi dispiace anche per il casino che sentirete Però niente, spero che il video vi possa piacere, bella ragazzuoli Buona visione, let's get it brother no, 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 no come on why the fuck did i die thank you you never gonna be my fucking heavy dude dude this guy really be taking out my fucking loot i don't take your loot go come on come on how the fuck did it even come here i just saw a small ass mother fuck what the fuck another dude what the fuck haha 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 that is crazy haha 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 come on man play serious please come on man play serious please okay yeah sei incazzato ok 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 why the fuck am i lagging i don't know what happened frozen pressed and very aware i can't do it all i can't do it i can't do it i can't do it i can't do it no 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 i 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 Sì Sì No mames, what the hell Sì, non è vero, non è vero. Oh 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 Fucking hard No, Mamesu, how the fuck does he do so much fucking damage? Oh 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 shit, what a fucker Oh Fine Oh Is this in your computer dog? Oh my god, you're such a little bitch I can't even fucking play anymore I can't even do anything I can't even do anything I can't just move like this I need some batteries What is that? Dude, that guy is fucking good He'll fuck you up What is that? What is that? He'll fuck you up He'll fuck you up What is that? What is that? I'm just gonna fucking put a vice in this shit Oh my god, I got my key Hold up, hold up No, you got to stop there I'm just gonna fucking put a vice in this shit Look ahead Wait, where did I die? Wait, wait, where did I die? Wait, where did I die? forf! braun! braun! get at his braun! Cho'f la fea ma? no, l'ho sforge, tui misso! ok, c'è og, scutche! I like dustin My nigga, where's my shit? Why did you pee, holy shit? In your Fortnite funny I have a mess, hold up $1,000 dollar fine shine I hope I freaking died Oh yeah, I died here Wow, what a mess You did it, dude You almost died I'm gonna die I'm gonna die I'm gonna die Yeah, I'm gonna die Oh, I'm gonna die I want you to feel your clothes I'm gonna die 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 What the fuck You already just two types of shit on me Isn't that a hundred health? No way No way No way That's No way I'm gonna die You always want to die You always want to die oh my god, no way no way